superhealthythai.com presents. Welcome to the 23rd Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson, we will teach you about classifiers. In the Thai language, you use different words to describe quantities of different things. For example, one pair of shoes. รองเท้าหนึ่งคู่รองเท้าหนึ่งคู่ A classifier always follows a noun and a number. So we have first the noun, shoe. รองเท้า Then we have the number, 1. หนึ่ง And then we have the classifier, a pair. คู่ Classifiers are also often used together with question words such as how many กี่ or which. ไหน So the difficulty is basically to learn the different classifiers for different words. For book, candle, and knife, the classifier is เล่ม Here's an example. I have 2 books. ผมมีหนังสือ2 เล่ม ผมมีหนังสือ2 เล่ม I ผม have มี book หนังสือ 2 2 and the classifier. เล่ม I have book 2 classifier. ผมมีหนังสือ2 เล่ม The same applies to every. ทุก Every is used instead of the number in the sentence. Here's an example. I like every book. ผมชอบหนังสือทุกเล่ม ผมชอบหนังสือทุกเล่ม I ผม like ชอบ book หนังสือ every ทุก classifier. เล่ม I like book every classifier. ผมชอบหนังสือทุกเล่ม Here's an example with how many. How many books do you have? คุณมีหนังสือกี่เล่ม คุณมีหนังสือกี่เล่ม You คุณ have มี books. หนังสือ How many? กี่ Classifier. เล่ม You have books. How many? Classifier. คุณมีหนังสือกี่เล่ม So far, the construction of the sentence was always the same. First the noun, then either the number, every, or how many, and at the end of the sentence, the classifier. This switches to a different construct if you use the question word which. Here's an example. Which book do you like? คุณชอบหนังสือเล่มไหน คุณชอบหนังสือเล่มไหน You คุณ like ชอบ book หนังสือ classifier เล่ม which. ไหน You like book classifier which. คุณชอบหนังสือเล่มไหน So in this example, we have first the noun, then the classifier, and at the end of the sentence, which. There are also 4 demonstrative words that are commonly used with classifiers in Thai. This, นี้ that, นั้น these, เหล่านี้ and those.
เหล่านั้น The most important for you are probably this and that, because these and those are usually not used in conversations and only in written Thai. Here's an example. How much is this book? หนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ หนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ Book, หนังสือ classifier, เล่ม this, นี้ how much? เท่าไหร่ Book, classifier, this, how much? หนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ Another example. This book is expensive. หนังสือเล่มนี้แพง หนังสือเล่มนี้แพง Book, หนังสือ classifier, เล่ม this, นี้ expensive. แพง Book, classifier, this, expensive. หนังสือเล่มนี้แพง Another example. I will buy another book. ผมจะซื้อหนังสือเล่มอื่น ผมจะซื้อหนังสือเล่มอื่น I ผม will จะ buy ซื้อ book, หนังสือ classifier, เล่ม another. อื่น I will buy book, classifier, another. ผมจะซื้อหนังสือเล่มอื่น The same applies for ordinal numbers. For example, I like the first book. ผมชอบหนังสือเล่มแรก ผมชอบหนังสือเล่มแรก I ผม like ชอบ book, หนังสือ classifier, เล่ม the first. แรก I like book, classifier, the first. ผมชอบหนังสือเล่มแรก The word each ละ is also commonly used with classifiers. Here's an example. 90 baht each. เล่มละ90 บาท เล่มละ90 บาท Classifier เล่ม each ละ 90 baht. 90 บาท Classifier each 90 baht. เล่มละ90 บาท Or if you would say each book, หนังสือแต่ละเล่ม หนังสือแต่ละเล่ม book, หนังสือ each, แต่ละ classifier. เล่ม Okay, this is how you construct sentences with classifiers. In the next part of this lesson, you will learn a lot of different classifiers for different things. Here's the classifier for places, แห่ง or ที่ it makes no difference which of these two words you use. If you say two places, it would sound like สถานที่2 แห่ง or. สถานที่2 ที่ Here we see again the basic structure. Noun, number, and classifier. So first we have places, สถานที่ the number 2, 2 and the classifier for places. แห่ง Or, ที่
Here's the classifier for plates, จาน glasses, แก้ว or bags. กระเป๋า And the classifier is, ใบ again as an example, 2 glasses would be. แก้วสองใบ The next classifier is used together with all sorts of flat things, such as sheet paper, กระดาษ or boards, like a plastic board, but in this case now just board, กระดาน or a mirror. กระจก The classifier for these words is, แผ่น so for example, 2 boards would be. กระดานสองแผ่น So a classifier doesn't have to be specific for one certain word, but it can also be for a certain group of words. This is also the case for our next classifier, that is used for clothing such as pants, กางเกง tops, เสื้อ or animals such as a rabbit กระต่าย or a duck. เป็ด It also applies to all sorts of furniture such as chairs เก้าอี้ or tables. โต๊ะ The classifier for this is, ตัว so 2 tables would be. โต๊ะสองตัว The classifier for eggs ไข่ is, ฟอง so if you want to say 2 eggs, it sounds like. ไข่สองฟอง The classifier for cars, รถยนต์ bikes, จักรยาน and umbrella ร่ม is, คัน so if you say 2 umbrellas, it would sound like. ร่มสองคัน The classifier for trains รถไฟ is, ขบวน so if you want to say 2 trains, it sounds like. รถไฟสองขบวน The classifier for all sorts of machines such as a fridge ตู้เย็น or a TV โทรทัศน์ is, เครื่อง so if you want to say 2 TVs, it sounds like. โทรทัศน์สองเครื่อง The classifier for houses บ้าน is, หลัง so if you want to say 2 houses, it sounds like. บ้านสองหลัง The classifier for ship เรือ or plane เครื่องบิน is, ล so if you want to say 2 ships, it sounds like. ำ เรือสองล The classifier for trees ำ ต้นไม้ or plants พืช is, ต้น so if you want to say 2 plants, it sounds like. พืชสองต้น The classifier for flowers ดอกไม้ is different. It is, ดอก so if you want to say 2 flowers, it sounds like. ดอกไม้สองดอก The classifier for round things such as a ball ลูกบอล or fruits ผลไม้ is, ลูก so 2 balls would sound like. ลูกบอลสองลูก There are complete books about the different classifiers, and we just scratched the surface. But there's one classifier that you can use for a lot of different things, and that is the classifier for small objects, which is. อัน So for example, if you forget the right classifier for flowers, ดอกไม้ which is, ดอก you can just use. อัน Again, this applies to pretty much all small objects. So if you stand in a shop and just pick different things wherever, 7-Eleven or something, just stick to อัน and you will be fine. Here are some examples for the use of อัน if you just point at something and don't specify any noun.
This one. อันนี้ Which one? อันไหน How many? กี่อัน I get 2. เอา2 อัน Keep in mind that in the Thai language, singular and plural is determined by numbers or classifiers and not by the word itself. So a flower ดอกไม้ is the same as flowers. ดอกไม้ In the Thai language, you either use a number or a classifier to specify that the following word is a plural, or people just get it out of the context of your sentence. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.